Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. UTM! Your Excellency Dr. Chilima nayo kapaka ndena nti. So wandu wakoya kuti abwana awa kutoa mbakutoa ngati Chilima. Kutema isananga kuchimima wakutoa ngati Chilima. Wandewa kuntamea monga chomene kwa wana. UTM! Pamela ndambe vose tangu hakuna kuchitipa. Your Excellency tikusopa. Wandewa ni pembe. Profeti Habakuku tatulile na kisopo. Hallelujah. Hallelujah. Kumwamba kulindi chimwemwe pakulandira our Excellency Dr. Daliso Kabambe. It's a privilege in our country, Malawi. We really love you, our father, and all your committee. Pempele langa linani ni pempele lichokele pa kisoda 1414 kutindiza kumenyera mikono inu mulicheke. Kiyeni tiseke maso tipempele. Olebekezeka ndinu mulungu wa kumwamba, ndinu mulungu wa dongosolo amene Yehova mwapangisa kuti Dr. Daliso Kabambe abwere kuno kuchitipa atiute fundo zokwirika. Baba muyenera matamando ndi ulemerero, ngakhale tili ndi chisoni ndi imfa ya Saulo Chilima, koma tili ndi mtendere mwatibweretserazo Saulo Chilima wachiwiri amene asogolere Malawi. Baba muyenera matamando, muyenera ulemu, pamene chimpani cha MCP tichichosa pasiki Septemba tichiyika kumanta purusa kupurusa pumbi kupumbi. Muyenera matamando Baba, muyenera ulemerero. Darisani mafumu atu, darisani achivi atu, darisani asimaya mbano. Muyenera matamando, muyenera ulemu, mumupate mpapu mwana wano Daliso Kabambe ayankule moza wopa, ayankule wopa nyamanta. Baba chilipalo kumvesera fundo zao, mwayenera matamando, mwayenera ulemu, muzina la Yesu tapempera, amen. UTM! Yentio kuhile maoko profeti vabebe. Leo chomene. Your Excellency unamwabiga chitipa ukumanyako kale mwandeula afumu vapeleka a GVH mkomba nyama kuti bwana ni wapokelani mwa mafumu yose kuno bwana mkomba nyama mwengo inu ulipokeleni. Jana na nyengo walendo vitu ziko mkwambiri abwana President Kabambe tindine mcheva koma ndiye sesa kuti zimene ndikunena umve. Ulemu kwa mafumo onse ali pano, ulemu kwa executive yonse ya UTM. Ife kuno kuchitipa kamili mbili talandira ma president ambiri, koma ndikuona kuti anthu kwalero akwangati asangalala kwambiri. ntchito yathu si yaitali iyongo okulandira
ulankhule mofasa, ulankhule mwachikondi. Cha nambala 2 chipembeso mumuni sokondeza bwanji. Cha nambala 2 chipembe muzimu wa Klaus Chilima uuse mtendere. Andu kuno kuchitipa anituma bwana kuti nthawi imene kumulandira bwana ulankulepo tundu tuwiri tungapa. Anthu akuno kuchitipa akuzolowera chilungamo, kumpoto kuchitipa sakuziwa zona manama. Koma kaona kuti anthu amuna misa mwawana miza kubwera kuno chimakala chinthu chowabisa, sanga kulandire chocho. Nipembe mafumu wose amwa mkomba nyama pamene ali ayimirire bwana aziwe kuti awalandira. Pano patauni pali ma village 20. Pali ma village 20. Nikuti mafumu wose alipati alipano. Anituma chintu chimozi. Abwana tindi project pa skulu po. Paseri hapa. Ngati MP angavomereze mukaonepa. Anthu awa achita kusonga ayambako kuzenga mpanda wa skulu. Yapa CCP. Bayamba hapo tindi CDS na Masasa Secondary School. Ayambapo kusonga. Anthu awa alibe sponsor ili yose. Ndikunama. Nikuziwa kuti kusogoloko mukupita mudosi. Ngati MP mungavomereze a present akaonepo pamene tayambako mpanda manja athu. Chomaliza ndikufunireni ulendo wabwino, muyende mofasa kuno kuchitipa pali ponse pamene mpite mupezapo anthu. Mulungu akudalitseni kwambiri. Nipeleke nshindi kwa regional governor wetu Dr. Moses Mlenga auti na upano mama director of women Patricia Msiska valipano Wanyaneso au garaging secretary na upano wa region kweliso MP wetu Peter Karere, huyo ni MP wetu wa kuno. Nipeleke nchini kwa district governor na committee yao yose na constituency governor committee yao yose na members yose ya UTM. Kweniso Banyamata wa acrobatic awali hapa na mweso jinsi kumwenelelani Banyamata bwana pa utimwiza wakanyengo ya kumala kwa Banyamata mba na rume ya pano pa mkasema kule upamba na pambana wanteula anatoka nipake salute nishida ya masalute mwezubano na kupauti ulendo wa watu sote tizenge pano tika panga kaso zinchindi ya hii zihina pangilatu wata bwana uchimbilira UTM bwana tina MP kuno uyo wakuchimbira pa ground. Yes. Peter Karere bwana wampokelerani kumumana tukitipa kuno ongelera tuwapokelerani Makerere Peter Makerere Chimwa UTM chibakera mwamba timatero enyake UTM chibakera mwamba tose tikweza chibakera mwamba UTM Fagolato Tieni because of time nipange short andiba sa 2 minutes. Bwana President takulandirani kulo kuchitipa kunoko the home of UTM ndi kunoko
ukationa ife mene tilili hapa jumene tilili koma pali anthu ena ovota sangayende kufika pano takulandirani gululi limakonda UTM limaukonda niso Chitipa ngati tinakoza tawije timavota panoso bwana tikozaso sitikukumudwisani abale anzanga, this is UTM abwana lipano now ifeyo ndikuko kukumbusani maume tima yankula tisabonyese pa 16 mwai watu ndi omweo abwana alipano Malawi akudwala malungo wina liyesa nadwalapo malungo mama panado kuyembekezera kuchira suchira ukamwa panado kachiwiri udwala umvapeka mpepo mtupu ukazamba kuti tiyeni kuchipata akakupa sala la tauzina sakagwira ntchito ofunika injection. Now ife amalawi tili pano palibe amene anganene kuti akusangalala zaka 5 zadusazo tinali ife kwathu ku Malawi tikudiki timadalira ulimi feteleza nali bazinga 5,000 koma pano tikula zinga 1,500 nikulongezeni amalawi anzanga eni Chitipa tikaponyesa muntu womuvotera nao nati kuti muntu akudwala malungo wafunika injection muntu wa injection Malawi pomwe yafika ili paka yakale kudwala malungo muntu wakufunika kuyombola Malawi bwana ali hapa muntu wa economy Malawi kuda chile papezeke muntu mene akuzisatira za makopala kuti injection irasike pa Malawi pa tichile diplomuke asa mtimagula wa 70 kwacha pataka 5 za dusazo kodi zaka 10 zikaonjezekeleka tikupita pati chisango chikuoneka wa economy tawi yomwe tinali ndi zero deficit anagwira chuma ya present ewo panopa injection ayipase Malawi kuti tibwerere mwakale abana ali hapa sindipitirira kuyankula andipasa 2 minutes bwana alipa ulendo bwana kuno takulandirani have confidence mavoti bwana alipo MP bana wakuteta yai kuno kuchitipa kukaronga osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.